Andri. Sten. Mis asi see on sinu käes, sinu kätte vahel? Tegemist on level ühe esimese mobiilimängu videoga, kui nüüd tähest aus olla. No aga kunagi pidi see ju juhtuma. Kus üles ma hakkasin mõtlema, et miks see varem pole juhtunud? Sest ei ole olnud ühtegi näe, ma hakkab akud üheks saama. Piisavalt head mobiilimängu. Millest videot teha? Ma ei tea, kas see nüüd just ka see on, aga... Ja mitte piisavalt know-howd ja tahet. Mm-hmm. Eks siis tegemist on sponsoreeritud videoga, kus me tegelikult tahame rääkida Pacific Rimi filmist. Mm-hmm. Kuna me kumbki uut filmi veel näinud ei ole, aga vanad me oleme mõlemad päris palju näinud. Me oleme siis mingi 3-4 korda näinud vanad filmi. Jaa, päris palju, tervelt üks. Tervelt üks korda? Okei, okei. Okay, okay. Aga see oli väga hea kord. We thought our parents ended the war, but now it's our turn to fight. They've evolved. By everything you got! Igal juhul ma hakkasin otsima neid mänge, mida Pacific Rimi kohta tehtud on, et siis me mõlemad teame, et Xbox 360 peal ilmus aasta 2013 üks mäng, millele väga enam ligi ei pääse. Kui ja, seda ei ole siis, jah? Ja siis teine variant ongi mingisugused mõtetud mobiilimängud või siis see mobiilimäng. Jah! Põrgusse kõik need teised, see on see, mis loeb. Jah, sest sellest ma maksin 97 senti. Ja nagu nimest näed tegemist on Pacific Rim nimelise videomänguga. Nii, aga ma võtan siit survivali ja ma näitan, kuidas ma kaitsule peks annan. Oi, see on ju tuntud nägu. Mhm. Kaitsu? Ei, tema ei ole kaitsu. Jaa, ma hakkasin nagu mõtlema korraks, et kuidas ma hääldan seda. Ei, kaitsu on väga. Kaitsu. See kõlab nagu mingi kaisu. No, eks... Ma arvan, et enda dimensioonis on nad kindlasti kaisud. Mm-hmm. Eks siis näed, sa oled selle mina. Ma olen oma jäägerit korralikult tuuninud. Jäägr! Ja nüüd ma annan talle peksa. Proovin natuke eest ära tulla. Löön. Nüüd ta lööb mind. Kus üles siin tegelikult see igasugune eest ära põiknemine muutub suht mõtetuks, sest et võibolla on asi sellest, et me ei ole loos niivõrd kaugele jõudnud. Et kaisud on... Sõike... On siin, on kaklus näinud, kus kunagi vaja üldse eest ära tulla. Kes ikka blokki nuppu kasutab? Parim kaitse on rünnak. Ja, aga kaitse on siin sükkene mul. Ja nüüd ta peksab ja. Ja nüüd ma tulen välja siit ja annan molli. Good, finish him! Ma ei teadnud, et me mängime Mortal Kombatit. Jah, ja ma andsin kaisule molli. Juba. Jah. Kaisu veel proovib viimas korda ja molli. Mäletan, et filmis käis see kuidagi raskemalt. Nagu tunduvalt raskemalt. Aga ka filmis ju kaitsud alguses olid suhteliselt lahjad. Ja kui me mõtleme nagu filmi peale, siis esimeses osas ju tegelikult algus lõppes sellega, et robot sai molli. Tõsi, jah. Kudub oleks nagu see peategelase vend... ära surnud ja peategelane ei oleks saanud seda ma olen nii tiip ja piinatud taustalugu endale saanud. Mm-hmm. Päris kiirelt läheb edasi see värk. Ma tahaks näidata sulle oma special attack'e. Aga? Aga ma pean selle jaoks kõigepealt oma special meetri täis saama. Ja kaitsud surevad liiga kiiresti ära ja, selle jaoks. Ja ma ei jõua selleni. Ma olen lihtsalt liiga hea. Ma ei saa sulle näidata, kuidas ma veel parem oleks. No, aijaa. Mul meeldib see scratch. Kraabi teda! Ja jälle, kaitsu no. Sai enne. Kus see special peaks olema muidu? Special on siin mu vasaku pöidle alla. Mm. No, juhtub ka paremat spetsi. Mulle meeldib see, kuidas mängu alguses lambid ei valgustanud mind, aga kohe kui ma võitma hakkasin, siis tuli ka minu tegelaskuju peale valgus. Kas see roheline disain on sinu enda valitud? Jaa. On ju lahe. Jaa, ütleme, et on tõesti märgatav. Nii, aga ma näitan sulle natukene, selle ajal, kui sa saad veel esimesest osast rääkida, ma näitan sulle natukene, kuidas ma saan oma jäägerit muuta. Idris Elba tegeles, kui sai minu esimese osa surma
ja nüüd teises osas on peategelane Idris Elba poeg, kes siis jättis treeningu pooleli ja nüüd naaseb sinna programmi ja hakkab roboti sees koletistele mõlli andma. Esimese osas mäletan, seal oli see peaosas oli see, et see tüüp Sons of Anarchist mm-hmm. ja siis mingi Aasia neiu. kelle näitleja karjäär tõenäoliselt päädib Pacific Rim seeriaga. Võib-olla mitte, aga nagu minu jaoks vähemalt, et ma ei tea teda kuskilt mujalt. Kas ta mängib teisest osas ka või? Vist mängib? Ma ei tea. Ma arvan, et mängib. Ma arvan, et on mingi nii-öelda see Graffi senior seal, vaata. Okei, okay, okei. Okay. Ma olin kunagi võitluses. Mm-hmm. Näitin selle natuke lugu ka, sest see erineb mm-hmm. nii väga just selles, mis me nägime. Ja esimeses osas oli see ka, et Ron Perlman, see oli vist mingi after credits scene või mingi viimane scene, kus ta sülitati kaiju poolt välja või mingi asi sülitati kaiju poolt välja. Ma ei mäleta, kuidas see täpselt oli. Igades mingi naljakas scene oli temaga. You cannot bury an attack when the kaiju is glowing. Aha, you need to evade. Kaiju glowis praegu väga jõhkralt. Mhm. Scratch, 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 scratch. Kratsi silmad peast välja. Mhm. Kas mul nüüd õnnestub vä? Meetrit kasutada. Mm-hmm. No loodame. Võiks ju. Nii ta taganeb. Ta taganeb, jah. Käed. Kas ta on kuulub ka sinna vihaste väikeste kätte gruppile? Ei, mitte sinna, ma mõtlen seda, vaata, kuna siin on juba siuke finishing connection, siis äkki ta on seal samas rassis, kus on see Mortal Kombat tegelane, kes sulle meeldib. See nelja käega, tšik. Sa mõtled siivat või? Jaa. Nii, ja nüüd ma saan selle peale panna, nüüd ma toksin. Ja annan talle lihtsalt täiega mollina. Ei, no see on ikka liiga lihtne. Filmis ikka nad said peksa korralikult minu mõist. Esimeses osas oli see ka, seal oli see robot, kus oli tavaliselt on vaata sul kaks piloote, aga siis ühe robotil oli kolm piloote, seal need Hiina koimikud minu mõist. Jah. Aga kui ma seda mängu mängisin, okei, esimese asjana mul tuleb silme, et ikka see, et graafik on suht PlayStation 1, on ja. Mm-hmm. Aga ma hakkasin mõtlema nende kaitsu tekstuuride peale ja tegelikult see, et need tekstuurid venivad niimoodi, setab sellise mõnus ulmelise mulle, et päriselt ka need kaitsud on ookeani sisemusest. Mm-hmm. Nii, aga limased. Mida sina ootad teisest osast? Rohkem robotite ülemvõimu. Ma mingi treileris nägin, et kaks jäägerit võistasid oma vahel. Ma sain ka nagu aru, et on mingi siuke rogue group ja siis nad hakkavad seal oma vahel võistama ja siis tõenäoliselt lõpuks tulevad need koletised kuskilt lõhest jälle välja, mingi uuest lõhest, sest eelmine pandi kinni. Tuumapommiga siis nagu mäletame. Ja siis nad teevad, siis nad tõenäoliselt hakkavad ühes koos nende vastu võitama. Nad lepivad ära, ütlevad, jau kuule. Oleme ikka sõbrad edasi. Suurem oht on praegu seal väljas. Me peame jõud ühendama. Mis nagu Watchmen siis vaata see, et kõik riigid ühenduvad tulnukat vastu. Mm-hmm. Või siis filmi puhul Dr. Manhattan vastu. Aga sellega lõpetamegi Pacific Rimi videomängu ja hakkame ootama teist osa. No ma arvan... Filmis, et... mitte mängus. No jaa. Ja keegi võiks mingi ägeda mängu ka teha. No, kus juures ma mõtlesingi selle mitte, peale... Mitte, et see ei oleks halbaini, aga ikkagi nagu sükse korraliku. Et tegelikult see formaat on ju nii tuus. Mm-hmm. Sul on suured robotid ja suured kollid, et nagu miks mitte. Võimalused on otseses, sõna otseses mõttes lõputud. Ja see on nii palju asja. Sellel teemal ma arvan, et me räägime varsti level ühe veebi lehel, millised võiksid olla ideaalsed Pacific Rimi videomängud. Täpselt. Jah. Ciao. Ciao.